Kot li finn sap enn personn aze ki ti kapav et anporte par lezo, ki sirtou enn kouran bien boueux. Me lapremidi, le polisie Rengasamy finn gagn so transfer. Sorti stasion Pamplemousses, inn al la DSU de Northern Division. Li finn kontakte mwa, li finn dir mwa, "Prezidan, koman se fe-t-il ki mo finn fer akt de bravour, kot tout lapopilasion pe prez mwa, me so lapremidi, mo gagn transfer san ki mo kone kifer mo finn transfer?" Mwa, mo finn kontakte le Divisional Commander de Northern Division e mo finn dir li koumsa li pa korek. Li finn dir mwa se enn koinsidans sa. Mo dir li, si vremem enn koinsidans, be retourn le polisie Rengasamy dan so plas Pamplemousses, parski li pa dakor ek sa transfer la. Nou atann ki le DC Deonarain asim so responsabilite, pardon, e retourn sa polisie Rengasamy la dan so plas, setadir Pamplemousses.